mbego sire serikali ni golero yara campaign choko moa okoboko murwaneri bwekerogo kyo bwa MCA gwetere tigeti ya kiama kya UDA imeyo wodi ya nyama ya Thomas Nyandieka sebaragwa no mugachibwe kiama kya UDA Javeth Nyakundi no moteneri bwa basubati county ya Nyamira Jerusha Mumanyi ase egeti kya nyama ya bago kwanekerekyo nigo bagendere ko musiro murayi bwenso musike Dr. William Samuel Ruto asabasa bamenyi ko moa entunda ya kabere yoborai Ekero chiwikibere chiatigaire bosio bobochorio boke ase chiwodi chekerenyo nyama ya Nyansiongo nigerombe gosira serikali gekoragwa no mugachi bwe kiama kya UDA omusike Javeth Nyakundi amono motene bwa basubati Nyamira musike Jerusha Mumanyi babeke kambi ase wodi ya nyama iya asoko mwakereko ko murwaniro UDA musike Thomas Nyandieka aya arambe Nyandieka aga eto bwato musavaro motambe hodi engima warwara lakini moko rale kuna ningo moko bekela moko kogenda moko ligereria e ballot digo moko ligereria egento kiechama ekerito koroka ekemanyererio ayo ligereria rere ekemanyererio kebwate kare ya yelo negwiri paranoere elindo beke mnatiki kakimaba tukobeka elindo machoro morai ekiagero morai tutagete ase siasa omwako ya mone na matuka mange sana na babantu bako konyu basukigwe simole ote mo mutegas inu Mongi wete omuteza sinawete bili abantu banyama yango tamenye se inoga mombu atesi oyo sawa mombu atesi sawa ichamonga ina kaki monga ina kaki ngoba saba kaki monga ina tarehe 27 mombekere Nyandieka Thomas abo mu MCO ito serikali yabeirege kubeka esero bosio nigo bene kyamenyi banyama ya segeti kyanyama ya mbasierwa ase baboriwa kumosiera Nyandieka amono murai wense omoske William Ruto na ende Dr. Nyakibo nyaka base okoserwa nkoho ngende tokosere karenga kiene de yogose mondo tatagege nga siasa ngoko umuntu busa siasa yo muntu teyo siasa njaerete yo muntu uko digota togoso siasa kweko tuare ebintu bibere yegentege tangani kweko tuare umuntu muya oberite usukari okunyo ukwanira abantu bya egento gyakabere kweko tuare ebirombe tonyago tonaba tongora mi waruto e president yeito to eti Nyandieka to moeti no hale paka 2027 lero bwate omoyo kuna chenyama ntotaka ko moho kingenda motageti ntotaka ko moho kigo seye inje kanga bone gare oneri tuko lya bunge kanga bone ga Nairobi alinde mbegete suti ntingete ne tai abantu bagerete ndega iga ninu igo bondo una torega iga mose tusakole turege ekereke kioni igo bagendra go sababa menyi kwakira ekura serikali ya sentunda ya kabere asebo igo baberera emeroberio babekire anemono gosira ase wodi ya nyama ya abantu baitoma abamenye to musunteime mpaka getebanyoro morero emerete ma na ine ntumanyite serikali njabe katibese tinyike sigo tukobeka electricity weta rero maroba ayashua yungo debido manene sengentu na repare yeino epare nembe ini nyama ya chande kire mono karibu igo ege tieke kuna toroche gaiga aye Javeth ege tieke na kitu atageta Nyamira ngima kero siuke be stadium Steven Nyarikembonde Ensoko TV nyama ya county ya Nyamira.